Halo teman-teman, nah ini aku lagi mau nerbangin dua ekor burung merpatiku yang belantong jembros nih. Yang satunya itu yang liplop, nah yang satunya nggak liplop teman-teman. Nah ini dikarenakan cuacanya mendung ya. Sebenarnya ini sangat beresiko sekali ya kalau kita nerbangin burung cuacanya mendung seperti ini. Tapi kita hanya nerbangin sebentar saja ya, mudah-mudahan nggak keburu turun hujan nih teman-teman. Wih, dia langsung manuver-manuver ya. Kita nggak usah nerbangin lama-lama nih dikarenakan takutnya mereka itu keburu jauh. Jadi kita langsung panggil aja teman-teman.